kita dapatkan ini kawan semuanya. Ini adalah burung pauk kawan semuanya, pauk pancawarna ya. Dan saya mendapatkannya, dan mungkin kita akan rilis kembali biar tetap lestari habitatnya di sini. Banyak banget kawan semuanya. Oke, mungkin nah ini adalah burung pauk pancawarna, dan habitat asli dia di hutan Indonesia juga banyak ya. Ini di daerah Jawa yang paling banyak ini. Oke, kita akan rilis kembali kawan semuanya ya, biar tetap lestari. Oke, mantap sekali.